Halo, salam dari YouTube Sandi Liper Pakpahan. Salam sehat selalu. Ini acara marhusip. Dalam acara ini terjadi ketegangan antara suhut paranak dan suhut parboru. Ketika membicarakan biaya sinamot, masih aman-aman saja, damai. Sudah sepakat, penuh kedamaian. Tetapi setelah membicarakan biaya selanjutnya, yaitu untuk biaya marhata sinamot, terjadi ketegangan karena pihak parboru memaksakan atau meminta mereka menghadirkan 800 orang undangannya, dan semua biaya ditimpakan kepada suhut paranak. Inilah penyebabnya terjadi ketegangan di antara suhut paranak dan suhut parboru. Acara ini diadakan di Serdang Bedagai, daerah Bangun Purba. Mari kita tonton bersama. Suhut paranak adalah Batak Toba, sedangkan suhut parboru Batak Simalungun. Jadi ulang sangka nasiam 200 kalak, ninna nasiam lang 800 kalak. Ai berlanjut do acara inang. Ai lang dope puncak. Lang biasa. Lang tarbaen hanami acara nami Simalungun dijait ingkon ai jalur nasiam. Anggo acara nami iboiskon ma i bale pertemuan nami desa. Lang jalur tau. Jan, ya laman. Di rohana tulang, tung na 1000 halak pe hamu ro songon ibaratna di lote, las ia rohana. Siap hami. Molo di hari puncakna i do na tulang, sadia godang hamu sian on. Sude do layanan nami sude na tulang. Ndang batasan nami. Alai anggo on ibaratna marhata sinamot dope hita on. Ndang pola ingkon sai. Hita ingkon sai disi hira songon acara puncakna na tulangku. Pola tarboan hanami pe godang tu Medan mungkin ai mambaen apa? Langsung on bisa katakan. Ia nami. Ulang masa i jabu ni paranak i, i jabu nami do iadati, ilean mangan sude, angka sude hulahula nami. Lang masa ia nami songon i. Kan ada dusta di antara kita, kan gitu. Oh, mama. Pasti, memang juga sering sih. Tidak rumah, tidak horas. Bukan di luar sih. Molo roha nangkiningan, ala hita sama hita do. Ba, rap ma, marsipungan ma hita sadulus. I do didok roha nian. Ndang pola didok roha nian. Gabe terlalu formil-formil hita kan, terus. Molo hami, dia tuh lagi contoh. Las do roha nami patupa hamu adat Simalungun. Ahu dope laho pahuta boru hami ma. Ndang na intor mutlak intor adat nami laho di ulaon i. Songon dia pangidoanmu, pardalanan ni angka Pekanbaru dia, i do ulaon. Hamu do hulahula na niambang. Ndang tung gabe intor adat Toba sude ulaonta di ulaon i ma. Hami las roha nami, ala martondong ma nuaeng hita tu Simalungun. Baen hamu adat Simalungun i di ulaon i. Ndang tung gabe mutlak adat nami, sekedar hami martondong Simalungun. Ndang tung gabe kuasa nami intor panodil na hami daong. On dope tingkina hamu laho pahutahon. Alai molo dung saut andok halak on, dia pe angka paradaton di pargellengonmu hami contohna, ba nasida. Adat nami ma ulaonta. Ndang mungkin gabe sega angka na mardongan sahuta angka paradaton i ma contohna. Selanjutna, alai anggo di mata ni ulaon i, songon dia adatmu raja nami? Songon dia na songon na diulaon hamu, songon dia angka parjambaran di hamu? I do patupaonta di ulaon. Hamu do na niambangan. Ndang tung gabe intor adat nami raja nami ingkon ulaonta. Tarsongon i pangidoan nami tulang. Alai tulang na patupa hata hita. Iya. Molo sian elek nami dohot somba nami tu raja i, taruti ma muse pangkataionta tu ketua i ma na marhusip tulang. Jadi raja nami. Molo sian elek nami dohot pangidoan nami tu raja i. Di ulaon na naeng sisangkapanta laho patulushon sangkap ni anakhonta on, pangidoan nami tu raja i, i ma taringot sinamot laho sisombahonon nami tu raja i. Laho pinudun ma laho pasahaton nami, taruhon jual ma na naeng parumaen nami. I ma jo pangidoan nami na parjolo tulang. Mauliate ma, mansai las tutu do roha nami nian, alai cuma sada, molo boi nian, do tadong tulang ni boru nami on. Molo taringot tulang buku ni boi ada. Ba boi. Alai molo di hami on, ingkon tangkas do nian hita, apala tulangna, tulang ni, kan i do, molo boi, dipangido roha nami tu hamu. Molo rambu pinudun na denggan ma i, alai molo boi pangidoan nami tu hamu amangboru, tangkas ma nian tandonmu tulang ni boru nami. Gabe do horas tulang, anggo sude ampang na opat i, raja nami, tangkas do tandon nami non, di luar i raja. Molo termasuk tu sude ampang na opat i nama, molo rambu pinudun ate. Jadi, ate. Boha hita, di hamu i, ai pagodang hamu ma, jangkon ma 50 juta. Anggo pangidoan nami da. Kan i do. Asa boi pakean nami mangalusi angka tulang nami. Jadi tarsongon i ma pasahat roha nami tu amangboru, jangkon ma, nang di mulai 50 juta ma nami. Gabe ma jala horas raja nami. Na toho do i pangidoan ni raja i. Na tingkos na memang. Molo bisa nian, patokaon nami do raja nami, boru na holan boru nami, na mambahen las roha ni raja i. Anggo prinsipna raja nami, boha ma asa las roha ni sude angka tondong, tarlumobi ma raja i angka hulahula nami. Alai raja nami, hata ni natua-tua na mandok, hansit do tangan mandapot na so ada. Molo tung huhatahon hami baen bilanganna raja nami, didok roha nami, las ma roha ni raja i. Na mampu nami do hatahonon nami raja nami. Ndang hatahonon nami na so boi tarulahon hami raja nami. Raja nami, raja bolon. Molo siap pangidoan nami, siap elek nami raja nami, sinamot, rambu pinudun, rambu jual. Na naeng sihatahonon nami, disi ma horbona, disi ma godana, disi ma na lombona, disi ma masna, i ma soluna, i ma holena. 26 juta ma raja nami. 26 juta? Olo, raja. Tu hita na mardongan tubu do ba. Nga hudok nian 50 juta. Hape ro amangborunta mandok 26, adong sihatahononmu. Jadi hamu ma, ada na 1 juta, 2 juta, uli hamu. Alang boi be. Anggo tambahan 50, alang boi be. Alang, 50. Jadi, au songon on. Jadi, hape memang lang jago berbahasa Batak, kan. Tapi antusi do kalau bahasa ai, masa memang siapa? Sadia pe na borat na boi na ibaen nari, sadia pe ma ibaen sadia. Jadi hita pe tontu songon na ibaen hita kan, ai berganti-ganti, tontu dia. Jadi songon na ma hubaen, hupanaik. On ma na boi pe kalau hami hulahula inna, na hami di kemauan kan. Lang boi kata ni amat songon na kan, kan 50 dikatahon lah. Jadi kata 26 juta. Jadi kata hamu 60. Ma, panaik angka 50 ni kata hota i. Jadi sementara ma kata hota na 50, lang boi be na angka 50 ai. Anggo pala pe ma kata hota. Ia ori ha ma, 1 juta nai, 2 juta nai, tapi 5 juta nai do, lang boi nai. Ini kenapa nai kan? Maksud ni tulang i. Dari 60 nai na do. Dah, dah. Ia tu si tulang i do. Jadi maksud ni tulang i, boha ma. Las rohanta so, las roha ni. Ia, i do maksudna. Taoloi ma. Taoloi ma, i do maksudna. Sinangkila kan nga idokkon na tau 25 juta kan. Belum. Jadi tambahi ma 30 didok i, ndang do hudokkon 60. Iya. Apa kalau Ah, buat tu sih, bahasa Batak. Alai dak boleh saya. Tapi ya, ini buat contoh lah, karena saya apa kalau tu homai lah. Jadi, i ma, au jolo do au, le. Tau di aha do au, merasa do au. Au songon i do au, ndang molo marmudi-mudi au. Songon dia do rohangku, songon dia do au hudokkon. Ai ma molo au. Jadi, hudokkon ma, sinangkin kan idokkon na ton. Hudokkon 50 juta. Hape ro amanta i. Kan, 5 juta, 26 juta inna kan. Jadi, hubaen ma do, hubaen ma jo 40. Santabi raja nami, inna muse. Jadi, kita mau masak mana? Ai, kamu ni, baba, au, tolong ma au. Tahu ramu laki, 26 juta kan. Baen ma 30. Mana dong pada sampai, dong pada ka. Ai ma. Ai ma, malas tu. Ai ma, malas tu. Ya, Pak, kata sama. Jadi, betul hamu na boruna pada? Nah. Oh, iya. Aku pulang sekali itu. Jadi, mauliate ma, kasih bagi hamu. Dibagi dua orang tuana. Baru media tu 20 juta ini, nah. Boni hita kan i do. I ma hata ni tangan tua tu hamu. Jadi sa ada di siamu. Gabe ma jolo horas. Mauliate ma tulang, di bagi dua ma tulang. Na pogot inganan tulang. Alai goar ma hita na marpesta ate tulang. Hita do sogot, hita do haduan. Ia nangkon tope nang denggan sogot, jangka parumahtanggana. Marpesta hita nian tulang, las rohamuna, mengkel-engkel hamu, hami sai marsak dison, kan ndang tabo tulang. Na boi tarulahon hami, i ma huhatahon hami tulang, di nangkin tulang. Alai nunga mangibil raja i, dihatahon nangkin 30 juta inna tabaranna. Raja do hita saluhutna tulang. Hutambai hami saotik nai tulang. Didok raja i nangkin 30, hutambai hami 2 juta nai. 28 ma. 28. I ma, gabe on ma tulang. Mauliate ma molo au gabe on, gabe on dope coba na buruna. Ase patangkas jo ate. Ate na boru pe siata, na hamu do mangkatai, na boruna do mangkatai. Pasahat ma tu na boruna. I na manghulala on, asa torop rimpung. Au di pangidoan ni bapa tua anak ni, oh, ulamu, na i hamu 2 juta. Berarti udah 2 juta nai, na mau nai on. Nah. Tapi hamu sinamot na 1 juta, tarsongon i, alai ro hamu ma tongkon, oh, as ma tariak hami. Tarsongon i, amang boru. Jadi sai marsantusan hita, ndang na ipangido na sadia boru. Alai songon hata ni tutu nangkin na hudok i, bas-bas ni gaja i. Baleanmu ma tong apala sadia, hira mambantu, ndang na pala parongkosan. Nga dapot rohamu nai, balga ni rohamu ma laos sipala taonmu. Gabe tulang. O raja nami, uli do roha ni suhut, uli do las roha ni suhut, Pak. Hita na martondong on. 1 juta i na tambahna raja nami. I ma, gabe. Gabe. Tangkas, barita ni Dampedang, nga ro di dia. Anggo barita ni hamu Siregar, nga tangkas ro di dia. Barita ni hamu. Ndang na pala mangido soli be tong. Siregar do i. Siregar. I ma. Mauliate ma. Jadi sinamot 22 juta, kan i do nai. Mambantu parongkosan 1 juta, kan songon i. Jadi, amun ada kita mate. Jadi mauliate ma amang boru, pamardos ni roha hita, hita manang boi tariak hamu sinamot ni boru nami. Mansai las tutu roha nami, berarti ma dia baik buat hita ganjang ni umur, dohot bisuk. Asa boi taula, baru rakko, baru rakko, tu dengganna. Asa tariak pasu-pasu hita. Songon angka boi lam tu dengganna. Angka gellengta on, makin pari na luar ni ari pasu-pasu Tuhanta. Songon i nang na tua-tua, amang boru na be. Songon i, penggeng sari matua ma sahat tu na marnini, sahat tu na marnono, pature-ture on angka gellengta tu joloan na ro. Di taringot tu sinamot adatmuna di hamauliate roha nami be. Na tapi ada juga lagi jatah kan. Ai na marhori-hori dinding dope naeng on. Kan i do. Iba mauliate ma. Tu dia ma hita muse beranjak. Jadi mauliate ma taringot tu sangkap angka na denggan do. Huta lanjuti ma. Ai piga ma haduan laho marpudusa. Hamu do mambuat sipanganon i sian Medan tu son. Jadi husangkapi hami ma raja nami, anggiat ma diboto suhanta. Iya. Tanggal 4 bulan 11 ma tarpasu-pasu. Tarpasu-pasu. Alai hita marpudusa boti raja nami, ala hamu do songon mulahan ama di na marhata sinamot. Boi-boi nian manang 2 minggu sebelumna. Hamu ma tuan i amang. Apa itu? Sebelum pesta itu. Istilahnya tunangan masih. Annon, i ma ari Sabtu tanggal 22 bulan 10. Jadi raja nami, tangkas ma diboto hamu. Agak dulu, hutangkas tu son raja nami. Olo ma annon, olo tu kami baru pau, jadi kurang tahu panganon i. Nga sangga dia ma. Jadi, tidak ro, lulus rohanta, kan. Las di summa tau lupa, salas. Pasal di waktu sipanganon, ini non di tina, tina lagi. Songon dia be, ba, dos rohanta. Songon dia be anak, ba. Kita batu-batu baru. Jadi, mauliate ma. Ula, ada tuh kalau mulut deh. Nah, jadi kemampuanmuna langsung. Jadi, molo ma do, sasongon ma, raja nami. Molo hami sian Medan, kira 15 halak do hami, raja nami. Iya. Nah, jadi, 5 juta ma taringot biaya na laho patupaon nami tu sian. Ima na boi tarpatupa hami.